Lɛibra mačči s lketṛa. Lɛibra mačči s lketṛa. Wa innama lɛibra, ay aytma, d liman i yeẓẓan deg wulawen. وحفظ الصدق مع الله عز وجل. ذم الله عز وجل الكثرة في أكثر من آية من القرآن الكريم. ولهذا قال رب العالمين سبحانه وتعالى في أكثر من آية: وأكثرهم فاسقون، وأكثرهم لا يعقلون، وأكثرهم لا يعلمون، وأكثرهم يجهلون، وأكثرهم لا يشكرون، وأكثرهم للحق كارهون، وأكثرهم كاذبون، وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله ولكن أكثرهم لا يشكرون. Utbeɛ-itt akkenni. أكثر من آية ذم الله عز وجل الكثرة. Ama d acu i d-yenna Ṛebbi lɛalamin? Lqella. وقليل من عبادي الشكور. Mi d-ilḥeq ɣer lqella, nek qlil i icekkren. Mi d-yenna lketṛa, ولكن أكثرهم لا يشكرون. Walakin mi d-ilḥeq ɣer lqella, yenna-d Ṛebbi lɛalamin: وقليل من عبادي الشكور. Uḥeqqan ay aytma, lejdud-nneɣ ay aytma, ad ten-irḥem Ṛebbi, ǧǧan-d awal. Wa awal-ayi ay aytma, ssexdamen-t kan mi lmunasaba. Wa huwa annu ay aytma, lejdud-nneɣ ad ten-irḥem Ṛebbi, asmi ara d-dɛun, ad d-laɛin ar tejmaɛt, xedmen tajmaɛt, ay ɛamal xayri, d luziɛa, matalan, neɣ d taṭawwuɛ, neɣ d tizdit, d nnḍafa, ay ɛamal xayri. Asmi ara d-laɛin, ad d-nejmaɛen, ad d-walan annu d lqella i d-inejmaɛen, d acu i d-qqaren ay aytma? Ǧǧan-d awal. Qqaren-ak, takemmict n tzizwa axir n lketṛa n yizan. Twalam ay aytma awal n lejdud-nneɣ amek i sɛan, sɛan lmeɛna. Sɛan lmeɛna. Takemmict-nni n tzizwa i yesɛan nnfeɛ wala lketṛa n yizan. Mi ara d-yili izan qwan, d acu i yesɛan nnfeɛ ay aytma? Anagar d dérangement. Nekni ay aytma akka annect-a les commerçants-nneɣ ssnen-t. Lmaǧal ddunyawi nessen akka annect-ayi. Asmi ara tɛeddiḍ ar tḥanut, ay ḥaǧa tijara, tɛeddiḍ ad tsawmeḍ ṣṣebbaṭ, d aserwal, d lbista, wa s-tiniḍ acḥal? Kini 2 imelyan. Wa s-tiniḍ awah, ɣlay a yemma. Kini ur ṭṭalay ara la quantité, ṭṭala la qualité. Nessen-it akka annect-agi lmaǧal commerce neɣ xaṭi, nessen-it. Ur ṭṭalay ara leɣla, nḍeṣḥ ɣlay, ur ṭṭalay ara leɣla, walakin ṭṭala la qualité, nnewɛiyya. D ayen ur nettuḥwaǧ ay aytma nekni. Ur nettuḥwaǧ ara la quantité. Aql-aɣ deg 2 imelyar, imelyaren d imselmen. Walakin ur neswi ara. Walakin ilaq ad neṭṭal nnewɛiyya. Walihada ay aytma, Ṛebbi lɛalamin d acu d-yenna? وكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.